halo guys, balik lagi di video gue kali ini. Nah, dan hari ini gue udah ditemanin sama Rene di sini. Dan gue bakal menjawab pertanyaan-pertanyaan kalian yang udah kalian komen di post yang satu ini, di Q&A tentang seputaran kuliah dan tinggal di Jerman. Dan biar lebih seru, jadi yang baca atau yang bakal baca komenan kalian hari ini tuh Rene. So Rene wird auf Indonesisch lesen und reden. Jadi dia yang bakal ngomong pakai bahasa Indonesia dan baca pakai bahasa Indonesia juga. Nah, oh ya jangan lupa sebelum nonton buat di like, di share, sama di subscribe di bawah. Karena itu penting banget buat mendukung channel ini. Dan jangan lupa buat kunjungin channel Rene juga. Ntar gua taruh linknya di bawah, oke? Nah, oke, sekarang Rene, du hast mein Handy jetzt schon, dann kannst du die Frage auswählen. Ja? Ja. Ich guck mal durch, Ya. was ich für eine Frage finde. Rene yang bakal milih pertanyaannya langsung dari HP gua, jadi HP-nya udah gua kasih ke dia, gitu. Ich nehme mal eine ganz lange Frage, Ganz lange damit Frage. ich Okay. Indonesisch lernen kann. Okay, das ist gut. Bitte schön. Okay. Die Frage kommt von Rosalina unterstrich. Okay. Aku mau nanya dong kakak tentang studi diaman. Aku tuh waktu SMA jurusan MIA IPA gitu. TRS rencana kuliah Gambir Ambil, manajemen atau ekonomi gitu kakak Oke. kan also KRN. Ya. Wie sagt Karena. man das? Karena. Karena. Karena pengen terjun ke dunia bisnis gitu. Sementara mahasiswa Indo SBLM Sebelum. Mülm Jut ke Uni HS Stuttgart dulu kan pas Stuttgart yang di Sek Berkas atau Ijazah SMA di mana waktu SMA aku itu jurusan MIA bisa gak aku ngambil jurusan di Stuttgart UTK Ekonomia gitu atau harus tetap ngambil yang berhubungan dengan IPA jurusanku waktu SMA. Okay. Und hast du die Frage verstanden? Ja, habe ich. Gut. Du hast wirklich gut gelesen. Das ist sehr deutlich. Das ist mega gut. Dankeschön. Nah, ini jadi pertanyaannya dari Rosalina, nah? Rosalina Oke. TGR. Oke, Rosalina, dia nanya, dia kuliah jurusan IPA di SMA, tapi dia mau ngambil manajemen atau ekonomi. Terus kan sebelum kuliah di universitas kita harus stutkol dulu. Nah, apakah bisa waktu di stutkolnya ngambil jurusan ekonomi atau harus jurusan dia yang IPA aja? Nah, itu gue juga dulu kuliah di jurusan IPA, tapi gue pas di stutkol ngambil ekonomi. Jadi jawaban gue buat waktu tahun gue bisa. Gue nggak tahu kok sekarang masih bisa apa enggak, karena setiap tahun peraturannya tuh berubah. Jadi kalian harus cari informasi lagi, harus nanya-nanya lagi, dan sering-sering cari informasi, baca-baca apakah regulasinya masih sama apa enggak. Tapi sejauh ini setahu gue, kalau kalian kuliah SMA-nya jurusan IPA, kalian tetap bisa ambil jurusan ekonomi di Stutkol gitu. Nah, jadi seharusnya sih bisa ya, cuman gue nggak tahu. So, das ist so die Frage. Im Gymnasium in Indonesia wir müssen schon so eine Fach wählen zwischen Naturwissenschaften oder Wirtschaftswissenschaften, glaube ich. Ja. Und dann hier in Deutschland, ich muss zuerst so eine Stutkol machen, das ist so eine Vorbereitung, ich habe auch schon mal erzählt. Und da müssen wir schon wählen, ob ich zum BWL oder Business oder Wirtschaft studieren will oder Medizin oder so. Ja. Und dann, er hat gefragt, ob es möglich ist, dass er im Indonesia Naturwissenschaft genommen hat und in Deutschland auch trotzdem zum Wirtschaft gehen will. Oder ob das möglich ist. Und dann habe ich gesagt, das ist möglich. Das geht. Ja, weil ich habe davor Naturwissenschaft studiert im Gymnasium oder gewählt. Ah, okay. Dann jetzt habe ich einfach Business und Wirtschaft gemacht. Deswegen. Ja, jetzt bist du hier. Ya, jetzt ich bin here, genau. Sekarang gue di sini. Jadi jawabannya waktu tahun gue bisa. Oke, next. Ya. Okay. Ini pertanyaan selanjutnya guys. Rena akan memilih dengan seksama pertanyaan-pertanyaan kalian yang sangat menarik. Okay, jetzt habe ich hier eine schöne Frage gefunden. Oke. Arya Seref fragt, gimana cara awal adaptasi UTK bisa bicara
langka sama masyarakat umum. Ya, das hast du wirklich mega gut gesagt, masyarakat. Penjual, petugas, sipil, polisi, DKK, soalnya saya sini 1 bulan, 1 bulan, oke. MSH, Masih? suka susah komunikasi, klo lagi di kantor imigrasi atau di toko-toko pakai bahasa Jerman. Pakai bahasa Jerman, oke. Ini pertanyaannya gimana awal-awal adaptasi biar bisa lancar bahasa Jerman, terus buat ngobrol sama orang-orang sipil seperti petugas imigrasi, terus juga kalau mau belanja gitu. Nah, dan dia bilang dia baru 1 bulan di Jerman. Yang jelas kalau kalian baru 1 bulan di Jerman itu normal kalau kalian bahasa Jermannya nggak lancar, karena namanya juga baru 1 Jerman, jadi kalian masih adaptasi. Gue juga dulu awal di Jerman waktu 1 bulan masih belum bisa ngomong banget. Cuman kalau saran gue sekarang, kalau bisa cari hobi dulu. Kalau kalian suka sport, kalau lu suka main bola, badminton atau apapun itu, kan bisa gabung sama di klub gitu. Nah, kalau kalian gabung di klub itu tuh biasanya kalian di situ Auslandernya cuma sendiri atau sedikit banget. Jadi kalian bisa ngobrol terus pakai bahasa Jerman. Nah, di situ kalian bisa langsung latih bahasa Jerman kalian. Dan kalau bisa jangan terlalu sering gaul sama orang Indonesia juga. Jadi kalian ngumpul sama orang Indonesia yang jelas ya boleh lah. Tapi jangan hampir kayak 7 kali seminggu dan semua aktivitas sama orang Indonesia. Nah, itu yang harusnya kalian kurangin biar kalian bisa melancarkan bahasa Jerman kalian. Itu sih saran dari gua. Salah satu cara, kalian cari tandem partner orang Jerman yang mau belajar bahasa Indonesia. Jadi kalian ngajarin mereka bahasa Indonesia dan kalian belajar bahasa Jerman dari dia gitu. Itu juga salah satu ide yang sangat bagus dari Rene. Okay, nehmen wir die. Von MR Kunaifi, MR Konaifi, Culture Shock, Kehidupan, nochmal, Kehidupan, Culture Shock kehidupan. Jerman, khususnya berkaitan dengan sistem pendidikan di sana. Und die zweite Frage, batasan dosen sama mahasiswa dan seberapa besar pengetahuan orang Jerman tentang Indonesia? Also, jadi pertanyaannya tentang culture shock di Jerman, tapi spesialnya tentang pendidikan, terutama tentang pendidikan di Jerman, batasan antara pelajar dengan dosen, dan seberapa sih pengetahuan orang Jerman tentang Indonesia. Yang pertama tentang culture shock kuliah di Jerman, menurut gua di sini individual banget. Jadi apa-apa kalian tuh harus ngurus sendiri gitu. Jadi dosen kalian tuh nggak terlalu ngurusin kalian, jadi terserah kalian mau datang mau enggak, kalian terserah kalian, itu tanggung jawab kalian sendiri gitu. Nah, terus juga di nggak ada, kalau kalian mau pulang di tengah pelajaran itu, ini gua juga udah pernah jelasin, ya udah kalian keluar aja gitu. Jadi itu yang pertama culture shock gua. Terus kalau batasan kalian pelajar sama profesor, gua nggak tahu nih karena gua nggak pernah kuliah di Indonesia. Tapi kalau di sini batasannya tuh nggak terlalu tinggi gitu. Jadi bisa jadi setara atau cuma sedikit di atas student gitu. Jadi kalau misalnya dosennya ngelakuin kesalahan, ya udah, kalau muridnya benar, dosennya bakal bilang, das ist sehr gut atau Dankeschön, kamu benar gitu. Terus seberapa besar pengetahuan orang Jerman tentang Indonesia itu tuh macam-macam. Jadi ada yang tahu Indonesia, ada yang nggak tahu sama sekali. Jadi kalau gue bilang gue dari Indonesia, ada yang bilang aso ya ich weiß, atau ada juga yang bilang ich weiß das nicht, dia nggak tahu apa-apa gitu. Nah, terus ada juga yang bilang gini, gue nggak pernah ke Indonesia tapi gue pernah ke Bali. Jadi Bali itu lebih terkenal dibandingin Indonesia sendiri ya. Nah, itu sering banget, tapi kebanyakan sih mix gitu. Gue juga pernah ketemu orang Jerman yang bisa bahasa Indonesia gitu kan. Jadi ya macam-macam sih, campur-campur gitu. So, die Frage Irgendwas mit Culture Shock? Genau, Culture Shock, aber in Bezug auf Studium. So, was ist mein Culture Shock an der Uni halt? Und dann, wie ist das, den Abstand zwischen dir und deinem Professor? Ja. So, ob dein Professor da oben steht oder da unten?
oder gleichmäßig wie du. Wie ist das in Indonesien? Die im Indonesien das ist ziemlich hoch, weil ASEAN hat ja Power Distance sehr hoch. Das bedeutet dein Eltern, dein Boss, dein Professor liegt da oben, wo die Student liegt ziemlich da unten. Ja. So, wie heißt das? Den Abstand zwischen Professor und Student ist auch ziemlich hoch. Und dann, also ja, Studium im Indonesien, du musst eine richtige Klamotten benutzen. Das bedeutet, du musst eine Hemd. Kleiderordnung. Genau, Ja. und dann lange Hose und Schuhe. So, du kannst nicht mit kurzer Hose Nein. und mit Sandal zur Uni gehen. Das geht gar nicht. Okay. Sonst darfst du nicht in der Vorlesung beitreten. Oh, okay, interessant. Ya, das ist culture shock. Ntar gua translate-nya gua taruh di bawah sini kalau gua ngomong pakai bahasa Jerman, guys. So ist das. Okay. Nah, neue Sache, ne? Man lernt immer dazu, das ist auf jeden Ja. Fall ganz gut. Oke, next question. Silakan dipilih, Om Rene, Bang Rene. Frage ist von Munisam und die lautet: Apa kejadian terburuk yang pernah dialami selama tinggal di Yaman? Apa kejadian terburuk yang pernah dialami selama tinggal di Jerman? Das habe ich sofort verstanden. Good. Ja, sehr gut. Kejadian buruk yang pernah di Jerman. Awal gue tinggal di Jerman, gue pernah ditipu sama orang gitu. Jadi ini nih pengalaman aja. Orang tua gue sebenarnya nggak tahu, jadi kayaknya bakal tahu nih sekarang. Jadi gue pernah pas udah habis kontrak rumah, gue harus cari rumah baru. Terus gue tinggal yang namanya jadi Tuition-Miete. Tuition-Miete itu ada orang tinggal di rumah itu, terus dia harus ke ausland semester atau kemana-mana gitu. Nah terus lu nempatin tempat rumahnya dia itu sementara. Dan biasanya vermiternya nggak tahu, atau biasanya ada juga yang vermiternya tahu. Nah di kasus gue ini, gue tuh nggak tahu apa-apa. Gue baru 1 bulan di Jerman, terus gue harus dapat rumah baru gitu. Nah jadi pas udah dapat, udah deal, terus dia bilang ke gue kalau vermiternya itu tahu gue tinggal di situ, tapi ternyata vermiternya nggak tahu tinggal di situ. Nah terus ini yang kalian harus hati-hati kalau kalian tanda tangan sesuatu. Vertraknya itu dia cuma tulis di atas kertas dan gue tanda tangan di situ. Nah waktu itu gue nggak tahu, gue tinggal di situ. Terus dia bilang gini, pas udah 1 minggu tinggal di situ, Romi, vermiter gue ada di situ. Terus dia bilang, vermiter gue nggak tahu lu tinggal di situ, jadi lu harus hati-hati. Kan gue yang nggak tahu apa-apa jadi takut gitu kan. Terus gue bilang, nggak bisa kayak gini, kalau gitu gue mau keluar. Nah terus dia bilang, ya udah lu boleh keluar. Terus gue langsung dapat lagi rumah yang baru. Pas gue udah pindah ke rumah yang baru, gue ada yang namanya kaution. Kaution itu deposit rumah lu gitu. Nah kaution gue ini sama dia nggak dibalik-balikin. Terus dia bilang, vertrak lu tuh sampai segini, jadi lu nggak bisa keluar. Gue nggak nemuin meter lagi gitu kan. Terus yang bikin tainya lagi, dia itu nahan kaution gue, jadi kaution gue yang harusnya balik tuh nggak dibalik. Udah stres gue sampai ketemu, terus gue bilang gue bakal laporin polisi apa segala macam. Ujung-ujungnya kaution gue tuh dibalikin tapi dipotong gitu, karena dia bilang yaudah biar deal kita setengah-setengah gitu bayarnya. Nah cuman karena gue nggak tahu apa-apa dan baru awal di Jerman, ya takut lah, apalagi kan ini anjir ntar gue blacklist lah apa segala macam di Jerman. Jadi saking takutnya ya udah gue relain duit gue itu diambil sama dia setengahnya, walaupun gue nggak pernah tinggal di situ gitu. Jadi gue bayar mitenya setengah bulan walaupun gue nggak pernah tinggal di situ. Dan itu tuh yang menurut gue kalian harus hati-hati sih kalau kalian tinggal di Jerman buat hal-hal kayak gitu. Das war eine sehr kurze Frage und eine sehr lange Ja, das ist, Antwort. weil die Frage ist, was ist für eine schlechte Erfahrung habe ich in Deutschland? Okay. Und Nein, was war los? Und ich habe erzählt, das erste Mal komme ich nach Deutschland, ich bin gerade 1 Monat und ich muss eine neue Wohnung suchen. Und es gibt so eine Tuition-Miete. Geht zum Ausland oder so. Aber geht nicht ins Ausland in dem Zeitpunkt, hat andere Wohnung. Und dann hat diese Wohnung vermietet. Am meisten weiß der Vermieter oder das ist erlaubt, das Tuition-Miete. In dem Zeitpunkt, hat gesagt, sein Vermieter weiß das. Man wusste nicht. Ja, und dann sein Vermieter weiß das nicht. Und dann ich bin gerade 1 Monat in Deutschland, ich habe keine Ahnung. Und dann ich wohne da gerade eine Woche und dann sagt mein Vermieter ist da und dann weiß nicht, dass du da bist und bla bla bla. Und dann ich habe gesagt, nee, das ist nicht in Ordnung. Und ich wohne nicht da wohnen. Und dann bitte mein Geld zurückgeben und so. Oder eine Woche einfach. Und dann ich habe davon einen Vertrag für 3 Monate. Und dann
ich habe gesagt, nee, ich will nicht dauern und dann ich will rausgehen. Und dann hat gesagt, ja, du kannst rausgehen. Und dann ich habe sofort eine Wohnung gefunden. Dann habe ich gefunden und dann ich bin sofort umgezogen. Und danach hat gesagt, nee, du darfst nicht rausgehen. Auf unserer Vertragszeit 3 Monate. Und ich habe keinen Nachmieter gefunden. Und dann habe ich gesagt, es geht nicht, ich habe meine neue Wohnung. Ja. Und dann habe ich gesagt, nee, das ist Betrug, ich werde eine Polizei anrufen, bla bla bla. Und dann haben wir so getroffen. Und dann hat er gesagt, ja, dann werde ich den Kaution zurückgeben, aber er hat mein Kaution nicht zurückgegeben. Bis dann am Ende, er hat mein Kaution gegeben, aber nicht volle Kaution. Und er hat gesagt, okay, wir bezahlen einfach für 1 Monat Hälfte. Und er hat gesagt, das ist unfair und bla bla bla. Ja. Aber weil ich gerade neu in Deutschland bin, habe ich Angst, es wird Problem mit meinem Visum und so. Und dann habe ich gesagt, okay, lass das, bezahle ich das, okay. aber meine Eltern weiß das nicht. Ui. So jetzt meine Eltern jetzt wissen wissen die das. Ja genau, jetzt weiß meine Eltern. Oh, direkt im ersten Monat. Papa, Mama, maafkan Romi. Karena Romi takut aja kalau ngasih tahu ke Papa Mama jadi bahan pikiran. Ich habe Angst, dass das wird so eine Gedanke für meine Eltern. Ja. Aber kann keine Sorgen machen. Ja, Wir ich passen auf bin, Romy auf. ja genau, ich habe überlebt bis jetzt. Bang Romy. Genau. Oke, next, silakan lanjut. Aku penasaran ada pertanyaan apa lagi dari kalian, guys. Okay. Ja, oke. Luna Soitaman hat gefragt, aku pernah dengar katanya bisa kuliah di Jerman tanpa studkol, hanya pakai sertifikat A-level. Caranya gimana ya kak? Caranya gimana ya kak? Enggak, jadi buat kalian bisa kuliah di Jerman, setahu gua sampai sekarang, ini kalian harus cross check lagi. Ada 2 cara, lewat Studcall atau tes bahasa yang namanya DSH, bukan A-level. Kalau A-level, A1, A2 itu nggak mungkin kalian bisa kuliah langsung di Jerman setahu gua. Nah, kalau Studcall ya udah gua pernah jelasin Studcall itu apa, jadi itu jalur resminya, atau DSH. Nah, DSH itu tes bahasa Jerman yang levelnya udah sekitar kalau nggak salah C1, C2, pokoknya setinggi itu, dan tesnya itu susah banget menurut gua, dan setahu gua juga itu bahasa Jermannya beneran udah kayak levelnya udah kayak muter Sprachniveau, jadi benar-benar udah di atas banget dan itu susah. Cuman gua nggak tahu itu tetap masih bisa apa enggak, kalian harus cross check lagi di informasi-informasi dari pemerintah Jermannya sendiri gitu. Jadi kalau di A level gue rasa nggak mungkin banget sih. Oke, next. Jetzt habe ich hier was gefunden. U2 Agatha fragt, Kak minta tips dong biar part-time SM kuliah di kampus aduk misal karan dibiayain kuman THN pertama. Kak minta tips dong biar part-time nggak campur aduk. Misalkan dibiayain. Oke, misalkan dibiayain THN tahun pertama. Atau misal dibayarin tahun pertama. Kak minta tips dong biar part-time dan nggak campur aduk. Nah, intinya kalau kalian mau nggak campur aduk tuition part-time kalian sama kuliah kalian tuh harus selalu ingat tujuan utama kalian tuh di Jerman kuliah. Biasanya ada aja iming-iming buat kerja lebih banyak, terus kuliah kalian terbengkalai. Nah, ini gue udah pernah bahas tentang ini. Kok bisa kalian cari kerja part-time yang benar-benar pas-pas buat kehidupan kalian aja. Nah, terus fokusnya lebih banyak ke kuliah. Jadi kalau memang ada kepentingan kuliah, ya udah kalian bilang ke tempat kerja kalian. Memang kadang nggak bisa sih, cuman biasanya bos kalian tuh ngerti, bilang kuliah gue ada gini, jadi gue hari-hari ini nggak bisa kerja gitu. Dan kebanyakan di sini bos-bos kerjaan tuh ngerti kalau kalian tuh student. Jadi biasanya jam kerjanya tuh kalau buat part time student tuh lebih fleksibel. Jadi kalian yang bisa ngatur, terus kalian yang bisa ngasih jadwal kalian ke bos kalian, bilang gue bisa kerja hari ini aja. Nah, tips gue lagi, cari kerja yang bisa Sabtu Minggu, karena kan hari itu kalian biasanya libur. Jadi kalian bisa lebih leluasa juga kerja dan kampus kalian nggak akan kecampur. Itu sih kalau tips dari gue. Intinya fokus, tujuan utama kalian tuh kuliah bukan kerja, dan kerja pas-pasan aja dulu. Kecuali kalian udah di semester akhir yang nggak ada Vorlesung, nggak banyak banget gitu Vorlesungnya. Gitu sih tips dari gue. Hast du eine Tipps für den, damit Uni und Arbeit nicht durcheinander? Ja, sucht euch eine Tätigkeit, die einfach ist. Dass man okay, ja. Nicht noch im Büro sitzen muss und dann überlegen muss die ganze Zeit.
besser ist, wenn man dann die ganze Zeit am Lernen ist und zum Beispiel im Supermarkt jetzt arbeitet, weil da Ach so, ist das okay. sehr einfach. Ja, genau. Und du musst einfach nur machen. Einscannen, ne? Genau, einscannen oder Ware verräumen. Und da musst du nicht so viel nachdenken. Das hat mir bei meinem Nebenjob geholfen, das dann zu machen. Natürlich kann man auch mehr machen, ist natürlich schwieriger, aber man sollte auch darauf achten, dass man mit dem Chef auf jeden Fall spricht und sagt, okay, hier habe ich jetzt eine Klausur, ich brauche jetzt Urlaub. Ya dass genau, man das da- habe ich auch gesagt zu denen. Genau. Nah itu dia tips dari Rene, ntar artinya gue taruh aja di bawah, the translate. Weil damit das dauert nicht so lange, wenn ich etwas wieder erkläre. Ya, ntar translate-nya ada di bawah ya guys, biar nggak lama-lama. Oke, next. Silakan Rene, Abang Rene, dipilih. Isaac Bar 25 fragt, Kak Kalau aku mau lanjut studi ke Yaman, apa yang harus aku siapkan secara materi? Kalau Secara fisik materi. dan mental mah pasti ya. Kak, kalau mau kuliah di Jerman, apa yang harus aku siapkan? Secara materi, kalau fisik dan mental udah jelas. Ya yang jelas sih, secara materi kalian butuh duit yang jelas. Karena kan tiket pesawat bayar. Terus les bahasa, jadi wajib menurut gue, walaupun kalian buat master di sini yang bisa pakai bahasa Inggris, bahasa Jerman itu penting banget buat kehidupan kalian karena kalian di sini setiap hari ngomong pakai bahasa Jerman. Jadi materinya bahasa Jerman. Kalau duit jelas karena kalian kan, gue udah pernah jelas juga tentang deposit. Kalau kalian mau apply visa itu tuh kalian wajib punya duit di konto kalian itu sebesar, nggak tahu lagi kalau sekarang berapa, yang jelas kalau nggak salah 9.000 euro ke atas gitu. Nah itu yang kalian harus punya. Tapi kalau kalian nyari master biasanya sih ada kayak beasiswa gitu, kalian harus rajin-rajin cari. Nah cuman ya kalau menurut gue sih itu sih, kalau yang, karena gue selalu bilang yang harus disiapin tuh mental dulu sih. Nah kalau materi kan kalian sambil kerja bisa, sambil kuliah bisa sambil cari kerja juga gitu. Jadi yang jelas sih mental. Tapi kalau memang kalau nggak ada mental udah siap ya duit. Kalau bisa sebanyak mungkin. Jadi semakin banyak duit kalian semakin nggak stres di Jerman. Udah gitu doang intinya sih gitu. Ya, nah itu dia jawaban gua tentang pertanyaan dari Esa Akbar kalau nggak salah. Oke, next. Silakan Bang Rene sambil mencari-cari. Maaf ya guys kalau ada background noise yang berisik gitu. Karena ada yang pindahan di sebelah. Oke, next. Was? So, jetzt habe ich Listari Tri 14. Ka itu kalau di Yaman, kalau buah yang tumbuh lia beneran boleh diambil. Masa aku pengen tinggal di Yaman gara buah-buahan yang tumbuh liat boleh diambilin kan lumayan. Ini tuh pasti kalian juga udah pernah lihat video-video gitu. Dan sebenarnya gue juga udah pernah ngelakuin karena memang benar-benar banyak banget apel-apel atau buah pir yang tumbuh liar gitu di samping jalan, terus kayaknya jatuh-jatuh aja di atas tanah gitu. Jadi ya udah kita ambilin aja. Cuman gue nggak tahu beneran legal apa enggak. Nah sekarang karena ada Rene, kita tanya aja sama Rene apakah beneran boleh apa enggak. So, die Frage ist über ob's Obstbäume neben dem Straße oder im Wald, das ist einfach so gewachsen ist, ob das wirklich erlaubt ist, das zu nehmen, zu essen. Ja, es ist schwierig, weil manchmal kommt das darauf an, es kann sein, dass das wirklich auf dem Privatgelände ist, aber du meinst halt wirklich jetzt hier. Ja, das ist nicht im Privatgelände. Es kann sein, dass das dann wirklich die Stadt dann gehört, also sagen wir mal Dortmund gehört der Baum und dann darfst du das nicht. Im Wald weiß ich leider auch nicht. Im Wald, wenn dich keiner sieht, dann kannst du einen Apfel nehmen. Ja, das habe ich auch schon mal gemacht. Ja, wenn dich keiner sieht, dann ist ja, deswegen habe ich auch gesagt. Jadi selama nggak ketangkep, selama nggak ketahuan ya udah nggak apa-apa. Weil ich habe gedacht, das darf man wirklich nehmen, weil das ist so eine Äpfel und wie heißt das Bier? Ich weiß nicht. Birne? Ja, Birne, genau. Ja. Eine Birne. Einfach so gewachsen und das ist einfach so schade auf den Boden runtergefallen und ich habe gedacht, okay, dann ist einfach Parts. Ja, also solange nicht erwischt. Ja, genau, weil in Deutschland hast du manchmal Gesetze, die dann sagen, das gehört der Stadt. Ja. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher, aber ja, einfach aufpassen. Oke, yang jelas harus hati-hati
karena kita juga nggak terlalu yakin beneran boleh apa enggak. Oke, next silakan Bang Rene di pertanyaan. Mungkin ini pertanyaan terakhir. Das will die letzte Frage von heute, ne? Ja, das ist die letzte Ja, Frage. weil es gibt so viele. Ich such noch Ich bin eine. so bekannt, es gibt so tausende Fragen, dann müssen wir können nicht alle beantworten. Okay, eine. Oke, ini pertanyaan terakhir guys, silakan Bang Rene dipilih. Nimm mir die. Oke. Bujangan, Bu, jangan. Oke. Bujangan, Ja. das heißt er, fragt, wer merupakan Bier, Bier? Bier, vom Bier. Also oke, Bier, oke, Bier ya, ist ya, oke. Bier? Ya, Ah, vielleicht. okay. Ich weiß nicht. Okay, Bier. Ja, okay, Bier, okay, genau. Bier. Merupakan minuman utama bagi kebudayaan Yemen. Sering ngebirkak di sana. Da hat er gesagt, Bier ist eine richtige Getränke in Deutschland. Ob ich immer Bier trinke. Oh no, ich darf das nicht beantworten. Sonst kriege ich Ärger von meinen Eltern. Doch. Pernah ngebir nggak di sana? Pernah, yang jelas pernah ngebir. Gue jujur udah nyobain berbagai macam bir, tapi yang alkohol free. Jadi di sini tuh ada bir yang nggak pakai alkohol. Ada Rene? Es gibt hier Bier ohne Alkohol. Es gibt Bier ohne Alkohol. Ja, genau. Ich persönlich trinke auch Bier ohne Alkohol. kein Bier, also auch Bier ohne Alkohol. Also auch. Jadi gue udah pernah minum bir yang nggak pakai alkohol. Terus ada juga namanya Radler. Radler itu Sprite sama bir dicampur setengah-setengah. Itu juga gue udah cobain yang nggak pakai alkohol. Tapi rasanya baunya sama kayak bir. Also das riecht wirklich wie nach Bier. Ja. Dan rasanya nggak enak guys, pahit. Karena gue nggak suka yang pahit. Gue tuh lebih cenderung ke manis sama asin. Jadi gue nggak suka pahit. So ich mag nicht etwas bitter. Ja, genau. Ich mag nicht etwas bitter. Ja. So ich finde Bier, dieses alkoholfreies Bier, schmeckt überhaupt gar nichts. Ja, das ist sehr gewöhnungsbedürftig, ja, weil es sehr bitter ist. Ja, genau. Und das macht das Bier ja hier aus. Es ist nämlich sehr kräftig, bitter und würzig auch. Ja. Also. Ja, deswegen ich habe zu dem gesagt, ich mag etwas Süßes mehr und salzig. Ja. Ist immer Cola, Eistee, immer Süßes. Bei ihm ist immer Süßes hier. Jadi gue karena memang lebih cenderung ke manis, jadi bir itu gue nggak suka karena pahit gitu. Nah di sini juga ada koktail gitu. Nah gue cuman udah pernah nyobain koktail yang on alkohol. Yang jelas jadi gue udah pernah nyobain. Tapi kalau ditanyain jujur banget, pernah nggak sih nyobain alkohol? Wenn die Frage wirklich, ob ich Alkohol schon probiert habe oder nicht in Deutschland. Ja, hast du? Jujur banget, honestly, ehrlich gesagt. Dan ich habe wirklich versehentlich, das ist nicht versehentlich, ich habe das nicht gewusst, der Speck ist ein Teil von Schwein. Gua udah pernah makan babi karena gua nggak tahu. Jadi ceritanya, so das ist eine kurze Geschichte. Ja. Ntar gua taruh translate-nya di bawah sini ya guys, nggak apa-apa lah. Ich kaufe diese Spaghetti Pulver von Knorr oder so. Ja. Und dann ich habe gedacht, okay, Carbonara probiere ich einfach so. Und ich habe immer die Zutaten gelesen, aber da steht immer kein Schwein. Ich kenne in dem Zeitpunkt nur Schwein als Schweinfleisch. Ich kenne keinen Speck. Da wollte ich gerade sagen, da steht dann Speck drauf. Ja genau, und dann da steht auf einmal das ist Speck und dann ich weiß nicht, was Speck ist. Dann eines Tages, ich bin von Moschee Gebet und dann fertig und dann ich war beim Einkaufen und dann habe ich mit dieser Person getroffen. Wir haben davor in der Moschee getroffen und er hat mein Einkaufen gesehen und er hat gesagt, warte mal kurz. Und er liest das für mich und dann hat er gesagt, nein, das ist mit Schwein, das ist Speck. Und dann habe ich gesagt, seit 2 Wochen habe ich das schon gegessen. Seit 2 Wochen habe ich diese Ding einfach schon gegessen. Ja, aus versehentlich. Ja. Jadi gitu ceritanya guys. Jadi gue udah 2 minggu udah pernah konsumsi bumbu itu, ternyata ada babinya dan gue nggak tahu sama sekali ternyata di situ ada babinya gitu.
So, gua rasa itu aja Q&A buat hari ini. Terima kasih banget buat kalian-kalian yang udah komen. Maaf banget kalau nggak semuanya kejawab. Dan jangan lupa buat di like, di share, di subscribe di bawah. Dan gua mau berterima kasih banget buat Rene karena ini gua ada di studio punya Rene. So, danke schön Es hat mich sehr gefreut. Genau. Terima kasih banyak, Satman, für den Platz, für den coole Video Studio hier. Dan ya, kita ketemu lagi di video-video gua selanjutnya. Bye. Bye.